Pinapalabas. Binaon ni Hidon dagiti man nakigubat ti sinamar. Tapno mapandabagbagan ti alat ti sinamar. Ket nagtungpal dagiti man nakigubat. Agingga analpasda. Nagtungpal met dagiti lumugar iti sinamar. Anasken nga agtrabaho da para iti saguday. Kabayatan na. Napigsan ni Tamar. Ket kabalan nanti aginsayo. Nupay kasta. Binagaan latta da baket singpan ken baket suwan adi napilitin ti bagina no di napayla kabalan. Ngem nakuna ni Tamar akabalan nan. Iti panagsarita met dalakay kulidaw ken lakay bangsalan may papan iti mapaspasamak kadakwada iti sinamar. Ket nakuna nilakay kulidaw adumteng to ni Gunday ket ispalen na ti sinamar. Ken rokatan na damanayon iti pagbaludan ti saguday. Itagagayem, denggen nyo tituloy ti nobela tayo anapaulwan. Kaloleng! Wen kapsat bangsalan. Pudno ti kunak. Ket amok apo mayso. Ani Gunday ti mangispal iti sinamar. Ken rukatan na da pangulo manayon iti pagbaludan ti saguday. Pudno tako naam, kabsat ko daw. Kastamet ti kunak. Urayin tayo ti panagsubli ni Gunday. Kaputa saan anatay, akas iti pag-aammo tayo. Wen kabsat bangsalan. Urayin tayo ti panagsubli ni Gunday. Wen ama kuliko. Mapan kami di sinamar. Taapitan mi dagiti amin amulada ket agpaay iti saguday. Nasaya at launay dayta nga aramidem Hidon. Sige. Nasken nga amin apagkwartaan ti sinamar ket agpaay ditoy saguday. Husto tako nam, ama kuliko. Gaputan na sakopon ti saguday ti sinamar. Kasta? At nasurat ko iti sinamar. At isinamar ket nasakopon ti saguday. Dayta ti may sa arason, ama panak iti sinamar. Tapormal nga ibagak dayta kadakwada. Sige, Hidon. Aramidam ti may parban. Aramidam ti amom anasaya at para iti saguday. Da kayo agwardya. Saan nyo apampanawan ti pagbaludan? Nalawag ka di? Wala! Mapan kami kadagiti dadduma aman nakigubat iti sinamar. Ngamin, ingkam apitan dagiti mula da ijay. Sige, Pangulo. Na kami ti makaamo ditoy. Nasken na saan nyo aparparwarin dagiti balod. Nalawag ka di? Wen, Pangulo. Taiti ka nito makalibas da. Da kayo agwardya ti madusa. Wen, Pangulo. Sayatin nyo ti trabaho yo. Gaputa da kayo metlang ti mairanon. Nalawag? Wen, Pangulo. Sige. Bantayan nyo anaimbag dagiti balod. Man nakigubat ti sinamar ken saguday. Dumngeg kayo iti bagak. Paulo, lumag kami. Iti daytoy agundaway. Kaya't kung ay baga kada kayo. Asyak itan ti mabigbig a pangulo ti saguday. Maragsakan kami, Pangulo Kuliko! Santa, Paulo, kuliko. Nasaya at kasta. Ita. Kaya't kung ay pukaw yu tinagan ti pangulo yo. Pangulo Kuliko! Pangulo Kuliko! Maragsakan ak amakangeg iti dayta. Sigayitan ti Pangulo! Pangulo Kuliko! Namin! At ano tititin mga kwarta ka na kami! Mukas tangarod. Siyak nga rudan ti pangulo yo. Anasken atong palo nyo. Wow! Pangulo Kuliko! Sigayitan ti Pangulo mo! Nasken nagtungpal kayo kanyak. Da kayo nga gindag dito'y sinamar. Gaputan no di kayag tungpal. Dakes ti mapasamak iti pangulo yo. Ken kadagiti kakadwana. Ket ita, tanasakopon ti saguday ti sinamar. Nasaysaya at langan nga agtulnog kayo kanyak. Iti kasta, awan ti dakes ang mapasamak kada kayo. Ken iti pangulo yo. Tumpal kami! Tumpal kami!
Ket ti asino man na maduktalak a pumanaw dito'y sinamar. Ket agnait iti sabali a lugar. Di ka magsarday amang sapul ken kuana, ket patayon mi! Iso na saysaya at langin ngagtungpal kayo iti pagayatak. Iti kasta, awan ti madaksan nga uray may sakata kayo. Wan, agtungpal kami. Nasayat! Ket ita, imay kami tapno alaen mi dagiti maapit yo. Ket da kami amismo ti mangilako. Isu nga ita, agtitinulong kayo ang mangapit iti natengyo. Ken daddo mapay amabalin yung apitan. Ket agpaay iti saguday. Anya akliw. Anya ti mapaliiw mo kadagiti man nakigubat. Agtamad da itan ken ka, Pangulo. Nasayat no kasta. Ket ita, siya kon ti Pangulo. Mas daw lagit din hidon. Gaputasikan ti Pangulo ti saguday. Pangulo kulig o. Wen akliw. Inton sumangpat ni Hidon, makla at tulakit di. Gaputasan ton ngagtungpal dagiti gwardya, ken dagiti man nakigubat ken kuana. Wen Pangulo. Iso asikan ti Pangulo ti saguday. Pangulo manayon. Gab, linhaya. Nangagyo ka ditin ako na ti gwardya. Wen, naglawag. Ni kulig o itan ti Pangulo dito'y saguday. Saan nga iso dati maiparbang nagpangulo dito'y saguday? Gab, Ni Gunday. Ni Gunday ti rumbeng agpangulo. Ni Gunday? Kasano ang mapasamak na ita, ama? Si bibiyag ni Gunday, anak. Anya? Agsubli ni Gunday. Ket dalosan na ti saguday. Manong, kaano nga umay ni Gunday? Amok nga orayan na ti panagsubli ki Jamyanan. Para iti maodi a panaginsayo may. Nga maging gaita, ket tinak na oray. Manong, Kaya't mo asawan, ama. Naging insayo kayo adwa. Wen anak, para iti panagibalos na. Pangulo, sapay la kumataggunayan ni Gunday. ngam agmay maysa. Wen linaya, day tamot ti pampanunot. Agmay maisa ni Gunday, ket amangan no saan na akabailan. Kabalan na, ama. Amok akabalan na. Sapay la kumatakasta, Gab. Kat sapay la kuma, taggunayan ni Gunday. Lakay bangsalan. Sa dino ta ayan ta anak ni Linaya. Ni Malta. Kaya't ko nga'y tugot ijay saguday. Awan, Hidon. Awanan ditaw iti anak ni Linaya. Inya dayo ni Rakay. Kapodaam ka na, amay raman iti kinadakes mo. Anya, isungay niya dayonan ti ubeng, kat impan na iti kabisera. Ngam amok nga awandan ijay, kat nagpasudadan. Ala, da kayo aman nakigubat ti saguday. Ingkay ila kung dagiti nateng anapit. Wan, Pangulo, Hidon. Agsubli ako ni Diyos saguday. Kat ni mapaglakwan nyo. Ito yun to kanyak. Wan, Pangulo. Jak kayat akisayan nyo ti mapaglakwan nyo. Ti asino man nyag sukir. Madusa. Wen, Hidon. Saanan asikat ti Pangulo dito sa guday? No dikat ni Pangulo kulig Anya. Itayag sapa. Napagnunumwandan ani kulig o ti Pangulo. Saanan asika? Kasano ang napasamak ti kasta? Kastamot ti napagnunumwan itayag sapa. Oh, ada ka matgaya man, Hidon. Wen, ama kulig o. Bueno, manipod ita, Hidon. Siya kon ti matungpal dito'y saguday, gaputas siya kon ti Pangulo. Anya. Kasano ang napasamak dayta? Di ka nagdamag pa'y.
Siyak itan ti pagtamdan dagiti tattao ti saguday. Isu asika, agbalin kan aman nakigubat. Anya? Wen, hidon. Agbalin kan amay salaengen agagangay aman nakigubat. Gaputa siyak itan ti Pangulo. Saan na mabalin? Awanan kay tibain ama kulig o. Inagaw mo ti tronok! Nagbidot ka! Ngamin, sipod pay, siya kun ti talaga a Pangulo. Gwardya! Patayom day tatao! Wah, sana ngagtungpal kan kahidon. Gwardya! Patayem ni Hidon. Matungpal, Pangulo kulig ko. Gwardya! Saan mo napatayan ni Hidon? Tanasken nga agserbi iti saguday. Well, Pangulo. Ita, Hidon, makita mo. Siyak itan ti Pangulo ti saguday. Gaputa amin da, ket agtamad da kanyak. Asino tinagkunaken ka, asumrek ka dito'y balay Pangulo, Hidon. Anya? Rumuar kan dito'y balay Pangulo, gaputa saan ka ama ikari dito'y. Anya? Siyak lang ti maikari nga agnaad dito'y. Iso apo manaw ka dito'y. Ha? Ket manipod ita, agbalin kan agagangay lang aman nakigubat, Hidon. Ket iti ka nito nga dadakas nga ramidam kontra kanyak. Madusa ka. Saan lang asika ti madusa? Agraman ti pamilyam. Awanan kay tibain kulig o. Traitor ka! Uray anya ti bagbagam, Hidon. Awanan ti pan nakabalin mo dito'y saguday. Gaputa siyak itan ti patsyenda. Iso sige. Pumanaw kan dito'y balay Pangulo. Ken agbalin kan aman nakigubat. Da kayo man nakigubat ti saguday. Umasidag kayo kanya. Ano kay pagamitan? Itamot lang. Inkay gudasan dagiti balod. Awan magtibilin ni Pangulo kulig ko. Anya? Iso ti tungpalan may ita. Paiso itan ti Pangulo ti sagunay. Anya? Sana si ti Pangulo may. Hidan! Awan tinasken na pagdanagam akliw. Gaputa bambantayan dagiti gwardya ti amin at ignay ni Hidon. Amangan ngamin no mga ramid iti kontra kadata, Pangulo. Nukasta ti aramiden na. Ad-addan amadaksan. Awanan ni Hidon, Pangulo. Nagbali na nagagangay lang aman nakigubat. Kat si Kanti Pangulo. Naragsakak unay, Pangulo. Ngamin, dumakkel matan ti maawat ko a kwarta. Wen, akliw. Amin kayo. Ket dumakkel ti maawat na kwarta. Basta lakit di agtulnog kayo kanya. Wala, Pangulo. Tasipod pa'y, kat natulnog akon kan ka. Wen, akliw. Amok day ta. Iso maragsakan ak, Pangulo. Tadumakkel itan tayo awat ka kwarta. O anyagam, kabailamon ti pagim. Wenama, kabaalakon. No kastangarat, nasken ang makarwar tayo dito. Wan manong, nasken ang makasubli tayon ijay sinamar. Lumaban tayo no kasapulan. Kumusta, manayon? Anya ti bagam, kuligo. Kaya't kulang nga ipadamag ka na kayo. At isinamar ket nasakupan ti saguday. Anya, Day tatipod no manayon. Ket amom kadi. Amin nga alad iti sinamar. Ket nabagbag aminan. anya. Ket amom kadi no asino tinapan nagbagbag. Asino, kulig o. Dagiti mismo aman nakigubat ti sinamar. Ket no diyo pa mo. At dadituyen dagiti man nakigubat ti sinamar. Anya. Wen, manayon. Ket nagbalindan aman nakigubat ti saguday. Ure anya pa'y ter aramidam kuligo. Saan kayo latang agbaligi? Anya, Ngamin,
Dumteng to ti kanito, ang makalibas kami ditoy. Iti kanito ang makalibas kami ditoy. Si kanto ti umuna agudasan mi. Saan ka agkatawa akasta? Gaputag adda nga umalas tarupam. Anya. At adda nga umisit kay ti panagkitak. Ngamin, nangisit ti panagpuspusong. Ala, pumanaw kan di tari daw ti pagbaludan kuligo. Tamangan nukog tarak tarupam. Kat agpiwis tangangam. Nakarit kayo lata nga uray adda kayo iti pagbaludan. Angam awanan ti mabalin nyo. Kaputagyan kayo dita, aging gat panungpalan nyo. Nasakit tinakam ko. Kaputa nagtaltal ka kada kayo agwardya. Ngam bimaliktad kayo. Saan kalangan nga aramid iti kontra ka ni Pangulo Kuliko? Hidon. Ngamin, amangan no kanibusa naman. Ngamin, nabilin ti tunggal may sa kada kami. Nga iti ka nitong agbidot ka, kat saan kamin abumdang amang godas kan ka. Anya. Isuanas kan atong palam ti bilin ni Pangulo Kuliko. Ngamin, isuitan titong palan mi. Agraman si katal kag agwardya. Nagtungpal ka kan ni Kuliko. Una, kasta lang dayta. Ano saan nagtungpal? Siyak tigudasan na. Kaslamot kin kay di ah. Dosaam dagiti kumontrakan ka. Anya. Katsi ka. Nasaysayaat no di kan agaramid iti kontrakan ni Pangulo Kuliko. Ta sigurado, adakas ti pagbanagam. Nanaamihan. Talaga saan kon ang maoray ni manayon nga umay. Saan abali? Takabaulakon ti magirangan. Gunday. Mapanak ita ijay sinamar. Sarong karak ni manayon. Amwag no apay anabayag asaan nga imay. Amangan kit di no nagsakit man. Ala balasang ko. Gamaganat ka itidalan mo nga agpasinamar. Uwan, nanaamihan. Agsubli aktong matlaang. Iti panagkapok ijay sinamar. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Gagayen, di yuliwayan adenggen, tituloy, tinubela tayo anapaulwan. Kalaling!